Salam alaikum, bonjour à tous, me voici avec une nouvelle vidéo pour une nouvelle recette. Cette fois-ci un sublime et super bon cheesecake. Sizlere cheesecake tarifi paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok pratik ve çok tatlı bir şey. İlk yediğimde ben bunu böyle zenginlerin yiyeceği bir şey sanıyordum. Ama gerçekten çok kolay ve herkesin sofrasında olması gereken bir tatlı diye düşünüyorum. Pour ceux qui ne sont toujours pas abonnés à ma chaîne, veuillez vous abonner et si vous aimez mes recettes, veuillez cliquer sur la pouce bleue. Tariflerimi beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basıp ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Alors pour commencer, versez dans un robot coupant le biscuit mélange petit beurre et spéculoos. Vous pouvez très bien faire les biscuits dont vous avez envie, ça n'a pas d'importance. İlk olarak bisküvitlerimizi un hale gelene kadar robottan geçirelim. Nos biscuits doivent être ainsi, comme du sable. Aynı bu şekilde kum gibi olması lazım. Maintenant, faire fondre le beurre et les incorporer au biscuit. Tereyağımızı eritip az önceki bisküvilerin üstüne dökelim. İyice alt tabanımız özleşene kadar karıştıralım. İster elimizle, isterse bir kaşıkla hiç fark etmez. Bien mélanger à l'aide d'une cuillère ou de votre main jusqu'à que ça soit un bon mélange homogène. Ensuite, versez le tout dans un moule. Mon moule doit faire à peu près 28 cm de diamètre. Bisküvi karışımımızı kelepçeli bir kalıba alt tabanı oluşturmak için dökelim. Benim kalıbım 28 santim civarında olması lazım. İyice bastırarak sert bir tabaka oluşturup dolapta muhafaza edelim. À la main ou avec un verre, bien aplatir notre fond de tarte puis réserver au frigo. Pendant ce temps, dans un récipient, mettre les petits suisses, le samouraï et la crème liquide, puis mixer une vingtaine de secondes. Bir kaba süzme yoğurdu, labne peyniri ve kremamızı ekleyip 20 saniye kadar çırpalım. Maintenant, incorporez tout en mélangeant notre sucre en poudre en 3 étapes. Toz şekerimizi karışımımıza azar azar karıştırarak ekleyelim. Maintenant, incorporez le sucre vanille en tamisant la farine et la maïzena puis mixez à nouveau. Vanilya şekerimizi ve eleyerek unumuzu, nişastamızı da ekleyip tekrar karıştıralım. Maintenant, cassez un œuf, mixez et cassez encore l'autre œuf, mixez à nouveau. Ceci est très important de faire une à la fois. Şimdi yumurtamızın birisini ekleyip çırpalım, ikincisini ekleyip yine çırpalım. Bu işlemi tek tek yapmaya özen gösterin. Sortir le fond du tarte du frigo, puis contourner le moule à l'aide d'un papier aluminium. Buzdolabında beklettiğimiz alt tabanı çıkartıp etrafına folyo kağıtıyla saralım. Versez la préparation dans notre moule, puis incorporez des fruits congelés, mais ceci est facultatif. Karışımımızı kek kalıbımıza döküp arzuya bağlı gönlünüze göre dondurulmuş meyve ekleyip önceden ısıttığımız 160 derecelik fırında aşağı yukarı 40 dakika kadar pişirelim.
Mettre un fond d'eau dans le four pour éviter que le cheesecake craque à la cuisson. Cheesecake'imiz pişerken çatlamasını önlemek için tabana bir su koymayı ihmal etmeyelim. Une fois notre cheesecake cuit, laissez refroidir totalement. Pişen cheesecake'imizi tamamen soğumaya bırakalım. Pendant ce temps, préparons le nappage. Incorporez tous les ingrédients dans une casserole, puis portez à ébullition et cuire jusqu'à épaississement. Cheesecake'imizin sosu için tüm malzemeleri bir tencereye aktarıp kaynatalım ve koyulaşana kadar da pişirelim. Koyulaşan sosumuzu ateşten alıp 10 dakika sonra cheesecake'imizin üstüne dökelim. Une fois épaississement, retirez du feu puis attendre 10 minutes. Ensuite, nappez notre cheesecake. Réservez au frais pendant 3 heures. En az 3 saatte dolapta bekletelim. Et voici le résultat. İşte sonucu hep birlikte görelim. Vraiment, il est super beau. Çok güzel görünüyor. Moi, je l'ai décoré avec du chocolat blanc fondu. Vous pouvez le décorer comme vous le souhaitez. Ben üzerine beyaz erimiş çikolatayla süsledim. Siz arzu ettiğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Oh là là, il est vraiment super, super délicieux. C'est à vous de jouer maintenant. C'est à vous de le faire pour confirmer. Ya yeminle o kadar güzel olmuş ki. Yani lütfen yapın ve siz de bu tadına şahit olun. Nous arrivons à la fin de cette nouvelle vidéo. Je vous prie de cliquer sur le pouce bleu si cette recette vous l'appréciez et de vous abonner si ce n'est pas encore fait. Yeni videomun sonuna geldik. Tarifimi beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basıp eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bon appétit, bonne dégustation.